Atan, nekkni, axxam-agi, isyagi kan. Axxam n baba, isyagi kan, ar dihin. Aya, ihi. Aya ṣṣwab liḥala-agi nettɛic. Hatay. Hatan asmi d-yeɣli fell-aneɣ wagi. Selkeɣ arraw-iw ɣef 5 dqayeq. Tella tettrusu ṭṭabla, lmakla dagi, nezgel, izgel-aɣ, Ṛebbi kan ur yebɣi ara lexṣara, tili 5 dqayeq yiwen deg-neɣ ur yettɣimi ara, xẓer akken d la surface i d-yeɣlin, u mazal ad d-yetteɣlay ar ass-a n wussan, xẓer risque i yettɛiceɣ, lmizirya, ha-tt-a. Ar ass-a n wussan mazal-iyi dagi. Yessi uɣalent s lxuf i d-keččment ar dagini. Aql-aɣ tura kullec dihin, dagi juste tsewwed neɣ ssired-d rwel. Tellement ar ass-a n wussan mazal des fois yetteɣlay-d. Ad teqqimeḍ, ad teqqimeḍ, ad twaliḍ. Hata, anta les traces. Cuf. Hata. Ak mi ara yili kan akka, ma cemma déjà ma yeǧhed waḍu, rrɛud déjà des fois yetteɣlayen-d ibursen ar ass-a n wussan. Ça fait question de temps. Ur zmireɣ ad k-iniɣ ad d-yeɣli ass-a neɣ azekka. Ha-t-an wacu yugadeɣ, ha-tt-an liḥala-inu anda tewweḍ. Ar ass-a n wussan, axẓer. Uɛad mazal ur d-lḥiq ara mliḥ i ccetwa. Kullec yettqiṭṭiɛ, keččmen-iyi-d waman s yihi. Tura, keččmen-d waman s yihi. Dagi, ijebbed-d. Leḥyuḍ-agi yettqiṭṭiɛen akken ma llan. Ha-t-an, cuf. Ha-tt-an lḥala, ɛedda ad twaliḍ s wallen-ik. Axẓer, rɛad-ik yekkaw, mazal ur d-tewwiḍ ara ccetwa. Cuf acu yeḍrun i ccetwa, kter n wakkagi. Tamɛict-iw akter n wakka i ccetwa. D ayen ur iqebbel leɛqel. Cuf, ɛedda ad twaliḍ s daxel-ina. Ha-t-a. Anda nettili wagi? Axaṭer tura d ayen i nesɛa. D ayen i nesɛa nettili deg-s. Atan tura, twalaḍ yeɣli-d wagi, atan anda d-ikmaṣi dihin. Ça fait question de temps. Cuf. Iceṭṭiḍen daxel n lfettar. Axzan tamenka medden ur tt-sɛiɣ ara, ha-tt-a. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ lḥaǧa. Atan wanda ggareɣ iceṭṭiḍen n warraw. Ha-tt-a. Ha-tt-a wamek i yeddan, ha-tt-a lḥala-nneɣ. Ha-tt-a temɛict-nneɣ. Yerna ifetter iceṭṭiḍen. L'humidité dihin. Dihin diɣ akka, i ccetwa, ikarṭunen-nni ṭṭerf ar ṭṭerf, bac ad qerɛen ciṭuḥ l'humidité. Parce que mačči d kra. Lukan twaliḍ daxel-agi, amek i tettuɣal lḥala, d'ailleurs, ur tt-netwali ara spécialement ɣef ccɣel-agi. Ha-t-a. Cuf amek i tettuɣal akter n wakka. Dagi, jamais tetteffeɣ l'humidité s daxel-agi, cuf. Akkagi, ɛla, i ccetwa, ṣaḥit. Ha-t-a, agi mazal ur d-tewwiḍ ara ccetwa. Cuf. Akkagi yella risque même ɣef igerdan-agi, yella, bien sûr. Tagi lukan ur tt-wwiɣ ara rapidement, asmi tesɛa 3 mois daxel-agi. Tili ur tettrispiri ara. Almi s-xedmen, Ini-as l'oxygène. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan lḥiḍ izleḥ akk, leḥyuḍ-inna. Aha, xaṭi, c'est bon. Mačči d constat huissier de justice. Yella tesɛa tiyeḍ. Ihi, ubeɛd, bismillahi rreḥmani rraḥim. Nekkini d yiwen usiṭwayan i izedɣen deg Iɛekkuren i taddart umi qqaren Bugub. Aql-i zewǧeɣ, sɛiɣ xemsa igerdan, ttɛiceɣ deg uxxam n baba i taddart. Ṣafik, acḥal n lesnin-agi tura, 2011 ar ass-a n wussan, i xedmeɣ adossier ayen yeɛnan logement social. Ar ass-a n wussan, ulac d acu i yi-d-ibanen. Melmi d-teffeɣ la liste ad ruḥeɣ ad afeɣ ulac isem-iw. Melmi d-teffeɣ la liste ad ruḥeɣ ad afeɣ ulac isem-iw. Aql-i la ttazzaleɣ, kkes-d anda ur ruḥeɣ ara, ama di lbaladiya, ama di la dayra, ama ɣer la wilaya. Sɛiɣ kullec, xedmeɣ akk le nécessaire i yi-d-ḍelben, i ilaqen, ama d lḥala-inu, ama d anda ruḥeɣ. Ulac d acu i ǧǧiɣ ur t-xdimeɣ ara. Ihi, nekki ṭṭalabeɣ kan d yiwet lḥaǧa, est-ce que nekkini, des fois, mi ara ttxemmimeɣ ɣef yiman-iw, ttafeɣ-d iman-iw, ad s-tiniḍ mačči d citoyen algérien. Nekki ṭṭalabeɣ yiwet lḥaǧa kan. Anda ara zedɣen warraw-iw fi laman u ḍman? Aql-i ttɛiceɣ deg yiwet lḥala, ala Rebbi i yeẓran, i iɛelmen s yis akked nekk. Axaṭer cek, lukan ad d-truḥeḍ di ccetwa ar daxel n wexxam-agi, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ dagi, même pas 24 saɛa. Nekkni aql-aɣ la nettɛic s daxel-is. Surtout deg wasmi yerna yeɣli-d fell-aneɣ wihin, lukan mačči d Rebbi, ḥemdullah yella Sidi Rebbi, selkeɣ-d arraw-iw isyihin ar da, ya Rebbi 5 dqayeq neɣ 10. Ɣef ṭṭabla imensi, ha-tt-ay. D'ailleurs, deg wass-nni, ar ass-a n wussan, mi ara kecment ar dihin, ad teqqim-asent ccɣel, c'est un choc. Yuɣal-asent d lcuk. Jamais ad tekcem yiwet ar dihin ur tettxezzir ara ar igenni. Parce que ḥeḍrent, srewleɣ-tent-id ihi. Mais ḥeḍrent. Axaṭer, ya Rebbi, wwḍent-d ar dagi, iruḥ-d akken ma yella ɣef ubrid. Imagine-toi lukan dihin i nella. U tura diɣen tik, atan yekmaṣi-d dagi. Même wagi i yettili akka, ahan yekmaṣi-d dagi. Nekki uzzleɣ, ruḥeɣ, ur ǧǧiɣ ara ḥetta d amkan. Ha-t-an wamek i ngan, ha-tt-an lḥala wi yettɛiceɣ ar ass-a n wussan. Seg wasmi tlul yelli tameqqrant. Ha-tt-an. Attay tura qrib, Allah ibarek, 12 lesna-agi. Qrib ad teɣleq 12 lesna. Nekki akka, ar ass-a n wussan. D aya sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ssarameɣ lmisaj-inu ad yaweḍ ar igad i teɛna temsalt, ahat ad yi-d-muqlen ciṭuḥ. D aya zemreɣ ad wen-id-iniɣ. Wassalamu ɛlikum. Di tazwara, ad d-iniɣ azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Nekkini, Sayida Birac, tameṭṭut n Birac Lhacimi, tameṭṭut n xemsa teḥdayin, Allah ibarek. Zedɣeɣ deg Iɛekkuren, taddart n Beggub. Twalam, ha-t-an twalam liḥala, anda, amek i ttɛiceɣ, amek i ttakrifyiɣ, ha-tt-an lmizirya acu ɛaceɣ, u mazal aql-i ttɛiceɣ. U ad d-iniɣ daɣen, taxeddamt daxel lbaladiya, avec un salaire bas. Argaz-ayi-inu, Birac Lhacimi, atan en chômage, ur ixeddem ara. D nekki i ixeddmen, i yettɛawanen tawacult-iw. Ama di kullec, d lmakla, d ddwa, d transport, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. I wudem Rebbi, nebɣa ad ɣ-d-slen akk lmes'ulin, ad nessaweḍ akk, ncallah, lmisaj-ayi i wakken ad ɣ-d-ẓren. Aql-aɣ deg yir ḥala i nettɛic. Sɛiɣ le constat de l'huissier, ha-t-aya. Ha-t-a. Tagi des photos, les preuves, asmi d-yeɣli ssqef-ihin iwsawen fell-aneɣ, ha-t-a qrib yenɣa-yaɣ. Nuzzel, nehḍer, qqaren-aɣ-id s leɛqel, ur kan aɣbel dinneɣ, aɣbel dinneɣ. Ha, anda i newweḍ. Wagi, deg asmi xedmeɣ dossier, deg asmi nsers dossier en 2011, ar ass-a n wussan. Ulac acu yellan. Après, deg mi i d-ruḥ l'enquête, xedmen-aɣ-id l'enquête, wala la ḥayata liman tunadi. Qqaren-ak, a Sayida Birac, tesɛiḍ ṣṣber, tesɛiḍ lkuraj, amek i tettɛiceḍ zdaxel tɣerɣert-nni. Iba, deg mi yeẓra ṛṛayis lbaladiya-nneɣ deg acu liḥala i nettɛac, ssawḍen-as akk widak i yeɛna temsalt ɣef ccɣel-agi, iceyyeɛ-iyi-d l'urbanisme. I wakken ur nezmir ara ad nezdeɣ daxel n wexxam-agi, ha-t-aya. Deg syin akkin, bien sûr, silbi, ha-t-aya, sɛiɣ-t, ulac acu sɛiɣ, ha. قال لك الثقة في الوثيقة. Après, gmi, bien sûr, mi d-nexdem akk la liste, ur d-nedda ara, nezga neɛya, nezga nettru, qqaren-aɣ-id ṣebret, ṣebret, rnu xedmet les recours. Xedmeɣ les recours, nexdem les recours, nuzzel la daïra, nuzzel la wilaya, toujours deg lbaladiya, le même sujet. Neẓra-kum d le cas, beṣṣeḥ Allah ɣaleb. Akka i d-qqaren, akka i d-qqaren. Après, le comité de village, Bgub, gran-d iman-nsen, ha-t-a cehden akk ɣef lḥeqq, walan amek ad nettɛac, walan. D'ailleurs, lǧiran-iw, asmi d-yeɣli dagi, d nutni i yi-ṣebbren, d nutni i d-ikecmen akk ɛawnen-iyi. Après, ceyɛeɣ ṭalab tadaxxul i Sayyid Lwali, ha-t-aya. Après le recours. Ha. U lḥaǧa i yi-tucin mliḥ mliḥ, zgiɣ d laṭebba. Ma ad tekcem ccetwa, ttɛiceɣ deg lmiziriya. Tiqcicin-a-inu ttaḍnent-iyi, zgant sɛant le problème deg idmaren. D'ailleurs, yiwet n teqcict-inu tezga tettaḍen-iyi sans arrêt, l'hôpital à l'hôpital, ṭbib ar ṭbib, alma tceyyeɛ ɣer yimawlan-iw, ata d nutni i tt-yettqasin ar Bǧaya, ttɛawanen-iyi deg-s. Ṭalabeɣ deg-wen ad ɣ-d-twalim, ma yehda-kum Rebbi, ṭalabeɣ akk nida lilmes'ulin lmeɛniyin bil-amr. Ad ɣ-d-ɛawden, ad ɣ-d-ɛawnen, wa ɣ-d-fken afus n lemɛawna. Wa barakallahu bikum.